Миңа бай Салават Закирович керегине. Салават. Әйе. Не бысағыма керек бұл дейін долхиңа Салават. Мен өзім де хенің менен физика менен шүғылләне алам. Йыхан әгә! Шмарымнан! Югірді! Қараттығы матыр қайдар, ей! Тұқтар, ей! Немен керек сізге? Мынау ескісілер ялқыттылар. Бұл йұртты итердер йұрты тіп йұрталар екен. Мен ақса әлләп ұсыдыраққа бұл йұртқа фатирға түшкейнім. Қасырға керек бұдан. Мен Рима. Әлия. Бәлкі әйде менің мүнен. Неме һинең менән? Фатирға түшіргі. Бергәме? Әйе, яқшырақ район табабызды. Бірге яшәүлі көңілерек, түрәргелі еңілерек болыр. Римма, һин бик еңел ҡарар ҡабул итәһең. Бәлки мин фатир эҙләмәйемдер. Яра инде, Әлия. Һинең маңлайыңа яҙылып ҡуйылған. Йәшәргә урын эҙләйем тип. Һин минең менәнме, юҡмы? Һинең менән ҡайҙан эҙләйбеҙ? Үҙәктән инде ҡайҙан булһын тағы. Ҡарале, анау троллейбус үҙәккә бара шикелле. Йүгерҙек. Һайҙа. Сәғәт түнгі өз. Қайда барайым инде мин? Етмәһә өшөнөм. Тышта шундай һыуыҡ. Нимә тексәйәһең? Иртәгә сихырсыға барабыҙ. Һин минең менәнме? Әлбиттә. Ҡайҙа барайым инде мин һинһеҙ? Әйҙә ашап алайыҡ әле. Әйҙә. Әле тышта ике иреккә бәйләнделәр. Өйдөң өйөшөндә торайым, береһе килсәләр торай. Шулай да юл алдынан ашап алырға кәрәк булған. Һине туйдырғансы, атып үлтереүе еңелерәк. Һиңә былай да ябығырға кәрәк. Ана нинди ҡорһаҡ үҫтергәнһең. Был ҡорһаҡ түгел. Был мышсылар. Эйе, мышцылар. Һыра менән сухариктарҙанмы? Бәлки әбекәйҙә сәйесеп алырбыҙ. Унда барып етеү лә йыраҡ түгел. Азат Минибаевич ҡала ситендә генә тип әйткәйне. Бына хәҙер уң яҡҡа боролорға кәрәк шикелле. Шикеллеме? Әллә уң яҡҡамы? Уң яҡҡа. Беҙ ул сихырсыны нисек табырбыҙ? Минең бына картам бар. Я Хоҙай! Быны ҡайҙан алдың ул? Уны миңә беҙҙең шеф-повар төшөрөп бирҙе. Мин һинең ул шеф-поварыңды. Ҡасан да булһа туҡмаясаҡмын. Ярай. Берәй ҡасан рөхсәт итермен, Марат. Мәрим, ә ул сихырсының хеҙмәте ҡиммәт тора микән? Ул
ысын Қытай сәйін ярата. Мин бына ресторандан бір қап сәй сәлдірдім. Азат Минибаевич біліп қалха, яны көясек. Ул бұл сәйді Пекиндің үденнен алып келген. Эх, Римма. Нәқ шулай. Сәй бу халай сәринек. Яки біліштер хаты балар инек. Шүрләмәлі әй. Кире тилгін әйленіп қайтасақ бұл. Әйткәндей, хинтігі қатындың фотоғын ұнытманың ма? Бына тот. Охо! Афарин, Марат! Хәсті агент 007. Әлия, қаралы. Афарин. Бына бит ферманы үткәс елғар гәнән барағында ағастар артында. Мына юлдар біләққа барады. Ана үйде тұра. Марат жүшіштейін ойын мені туптыра барағында елған әрген ағастар артында. Онда қойда барағың. Бына бит юлды. Ана үйде тұра. Марат, на өзің бар олай бұлғас. Рима! Әйдә кет. Үйдә берәйе бармы? Кім бар онда? Хаумағығып. Бірге консультация бар ғайны. Неме? Ядмышыбызды білірге ине. Бұл хедге күстенәз. Yok kızım. Uğurlangan nemeni almayım. Ol aytkansı baksama hıv hipəgiz yaxşırak bulur ini. Eydi. O da kız. Әйдә кет. Әхин қайда. Həbinin əvdігirdən qıvrıq alıp geldigiz. Yaray, kelgen hüneyken бар baksağa hıv hip. Qaması olama bizge. Yolunda bu. Бақсаға hıv hip. Менің başka işim yoktur şu. Ertege imtihan mine әзірленерге керек. Hadi kızlar. Nefese isip yibereyik. Allah. Bismillah. Ya. Hele bibereyik. İsimleriniz nisik? Min Әлия. Әхиретімдің исімі Римма. Һеҙҙең турала Нәсимә әбей күп һөйләйҙәр. Şulay mı? Tartınma kızım. Evet. Nime? Yaman laf hileyler mi? Улай уҡ түгел. Әй, юҡ. Яҡшы нәмәләр һөйләйҙәр. Әхирәтең нишләп бер һүҙҙән дәшмәй? Телһеҙме әллә? Улай тиһәң ундайға оҡшамаған. Юҡ. Я, ҡыҙҙар. Һеҙгә минән нимә кәрәк? Бына. Сибәр ҡатын.
бәк ақыллы. Оның ниндейдер бір яшырын сірі бар. Шынлықтан бәк ғазаплана. Әгәрдә сихырларға теләһәгез, һеҙгә икенсе әбейгә барырға тура килер. Мин ундай насар эш менән шөғөлләнмәйем. Сихырларға кәрәкмәй. Мин бер кемгә лә насарлык теләмәйем. Һеҙ алдан әйтә алаһығыҙмы? Минең килеп сығырмы икән, шуны ғына белгем килә. Иртәгәһе көндө күреү еңел эш түгел шул. Мин хәҙер ҡайҙа ғына ҡуйҙым һуң мин уны? Булырға тейеш түгел. Нимәгә кәрәк булды һуң миңа шулар? Ҡыҙҙырҙығын алып килдем бит мин. Бына бит ул ҡайҙа, бына бит ул ҡайҙа. Шунан, ашарға бір нәмә бармы? Кит бынан. Марат, түҙ инде саҡ ҡына. Юғал тиҙәр һиңә. Әбекәй хәҙер кире килә. Бының өсөн һеҙ тоҙа булырға тейешһегеҙ. Шунан һуң мин һеҙҙе ошо үҙенсәлекле үлән төтөнө менән ыҫларға тейешмен. Тимәк, мунса яғырға кәрәк. Мунса? Һин ҡайҙа йөрөйһөң ул? Хәҙер утын яҡ, һал ташы, мунсаға яҡ. Тиҙерәк, ваҡыт көтөп тормай. Һеҙ бына күрҙегеҙме? Мин нимә, батыраҡмы әллә һеҙгә? Мин бары тик быларҙы, һылыуҡайҙарҙы алып килдем. Каторжник кеүек бундай егелеп эшләргә түгел. Утын яр, һыу ташы. Етәр, хәҙер фән менән булышып алайыҡ. Әллә ҡайҙа. Йәһәннәм тишеген алып килделәр, шайтан ғына белһен. Сәйәсүҙән баштары сыҡмай. Иртәгә имтиханды тапшыра алмайым икән. Ярай. Исмаһам бөгөн ауыл мунсаһында юнып сығырмын. Ас ҡорһаҡҡа йыуыңа килмәй бит әле. Сухариҙар алһам була бит инде. Рима.
Tağla seyseler. Hon kup meysirge bola seydi. Emini kup aşay tigen bolar. Gafı itiget, gafı itiget. Yaray. Şulay bulғандай. Марат туд. Марат, бұға ғана түлмәт деген ме? Бұл сізге Ямалдағы 50 градус суық түгел. Hem nimeti pilunu yiberdin de. Той ботсы. Nime? Яғни ғафуйтығы. Рима, оға өлесәне барып келерге керек тегейді. Nindey ülese hetağı. Bugün cel kişilik balkiyet anlayın mı? Ahin, in yakşı ofisiyant kını yolga yibergen hım. Оң сирләй оны өлесә. Кешеге ярдам итергеле керек бе? Hapat mustarda kım taşın. Hil mi? Сесе. Benim özümden işimde baştan aşkan. Şul tiklimde yüller bulur iken azat İn kadar iş vakitinde. Hon ofisiyant kını administratif yolga yibergen istek başına gitti. Oksaşlar vakitte. Ярай, Зифира Тахировна, бұршылмаған. Бірінші керіп сығыр бідәлі, бірінші тапыр түгіл бе? Buna şulay her vakit gelip sığalayın bilin. Bireyin isek, ilki halkı, belki gelip sığıralı tipkine. Iş kilmegen derhil barıgıda buna kim derhil. Sirk gitti, akılonları turup kaldı degendey. İlikinse, kişiler şulu kamırdan. O şunday kişiler menen nisek, iqtisatты көтерmek gerek. Eğer de hedi işlemegine işlerge qadetlengen hıgı diken. Бірақ Қытайда, ғұмман әйткенде, дәулет, сыстырдың ишаратты бойынша ішланған. Мұнда әйткенде, экономика өсішінің ең юғары темптары. Heven kuvuktardı kubrek unda yiberhen. Hıl Kıtay ekonomikanda imrasa kıvıl. Yine ulilden kovsargaz, yine Kıtayların irkinlep tunalıp kalgandardır elim. Kız kaşul. İslamova kilip sıkkasta, yine onun premiye kifili uturağında ağardırhan. Anlaşıldı mı? Хау! Яқшы, яғни, яқшы. Eğer bir Kıtay bulha, o şu restorandı... Hıldın mınen? Yehetrek kızlar, yehetrek. Buna, kaluşlardan elektrik de ne? Yehetrek. Şundan. Hamam mı da bu talı veriyorsun bunu ya? Hıl başka işin yok mu ne? Eyde git kızlar, yehetrek. Bunları da gördün mü? Yaramayın. Yok. Yok. Hurra, yine onu. Yok. Bu ne? Basıktırdı en iyisi ge. Basıktırdı. O. Siye. Oh. Oh. Puh, esse. Puh.
Атыған! Су қырып қына кеттіңіз. Өздеріңген ашайлар, өздеріңген мұн сайнылар. Әне мұнда бақыр болып отырған дейсің бе? Нәсиме әвеймеш. Әйе, рахмәт еңә Зарема. Барында сықланым, қайда эшләгәнен, яғни элек қайда эшләгәнен. Әйе, уны қуғандар. Нимә эшләргә йыйнаммы? Башта яхшылап һөйләшеп карайым. Әгәр дә инде килеп сыҡмаһа, башҡаса һөйләшәм. Ул шайтан балаһы менән. Әйе, һин беләһең. Мин ғаиләм өсөн барыһын да эшләргә әҙер. Әйе. Ой, шәп джинсы. Килешә. Борыл әле. Булат, Нимә булды? интернетым эшләмәй, ҡабыҙып бир әле. Ҡабынма икән, шул кәрәк һиңә. Трафигі бөткәнде. Ә һинеке аша мөмкинме? Юк. Ну, Булат, мин унда Эльзаман яҙыша инем. Ә ул һүнде лә ҡуйҙы. Шунан мин нимә эшләйем? Мөмкинме һинеке аша? Юк. Зинһар, Юк тинем дә инде. тағы ла үҙеңнең йәнекәйең менән һөйләшәһеңме? Эшең булмаһын. Бар сығып кит, малявка. Тиҫкәре! Әйе, һеңлем. Нимәлә туҡтаныҡ әле ул? Ярай, Зарема, һуңнан шултыға төшөрбөҙ. Нимә булды алһыу? Әйтмәйем. Тағы Булатмы ни? Эх, апайым юҡ. Булһа, кәрәген бирер инем. Bismillahirrahmanirrahim. Yerine kurdum, dürüsünü et. Йөрәгеңдә яманлык йөрөтмә, ҡыҙым. Дөрөҫ юлды ул һиңә үҙе күрһәтер. Кешелеклеге менән һиңә оҡшаған. Ғүмер юлыңды бергә уҙаһы егет һинең эргәңдә генә йөрөй. Тик ул халҡы менән һиңә оҡшамаған. Көҙгөгә бик йыш ҡарарға яратҡан ҡатын үҙе һине эҙләй. Ә бик ныҡ ышанған кешең үҙең һөйләй алғандан да күберәк һөйләп бирер. Уның һөйләгәндәре тәүҙә бөтәһен дә ҡурҡытыр, һуңынан ҡотҡарыр. Таштар шулай ти. Ә хәҙер урындарығыҙ алышып ултырһағыҙ да була. Һине эҙләгән егет әхирәтеңде тапҡан. Әхирәтең менән улар бәхетле булырҙар. Ә һинең өсөн ул хәүеф тыуҙыра. Был егеткә юл төшә. Тик элек йөргән ергә түгел, башҡа тарафҡа. Ул бик ҙур хата яһар. Ҡалғаны иһә һинең үҙеңдән тора. Тағы ла шул, ҡыҙым, һинең баш осоңда болоттар ҡуйыра.
Тик әхирәтнең аркаһында бөтәһе лә яхшы тамамланыр. Югалтма уны. Әтеге ак калпаклы кешеләр белән идара итүче кешенән һиңә хәүф янамай. Оны икенче язмыш көтә. Мин бер нәмә лә аңламадым. Ә мин аңланым. Һәр вакыт Себергә йөргән кеше икенче якка китер. Был бит Марат. Көньякка китергә инде микән әллә? Ә кайда ул? Белмәйм. Машина ла юк. Эй, тагы ла үсеккәндер. Кайтып киткәндер. Нимә эшләйбез инде хәзер? Нәсимә әбидән юлда һорайык. Тура юл бар да ул. Тик ул зыярат аша. Ана теге якта. Автобус менән тизрәк булыр ине лә ул. Тик уныһы иртәнсәк кенә була. Мен күрше Тәгъзимә әбигә инеп сыгам. Авыруыннан яфалана. Бына кулымдан килгәнсә ярдәм итәм. Ярай. Кайгырышып тормагыз. Нәсимә бей, һездә кунып сыкһак буламы? Әлбәттә була. Тик килеп сыкмас шул. Һә нишләргә һуң безгә хәзер? Мин зыярат аша бармайым. Үзегез карагыз. Ә зыярат монда якын гына. Ана ята юлы. Унан теге яккала, был яккала барып була. Алло, келдеңме? Хәзер сыгам. Его законного вора. Хәерле кич, Светлана Фаритовна. Алла, кадак көттерәһең, Рустик. Һуң, һез касан кайһы вакытта сыкканыгызды белмәйм да, Светлана Фаритовна. Мин датчыла инем, мунса инеп кенә тора инем. Һез шылтыратаһыгыз, иртән вакытында йөрим дә һуң. Ярай, күп һөйләнмә. Бына. Кем бул? Уның исеме Әлия Минева. Без һинең менән барган йортта яшәй. Кагызда адресы. 3-нче подъезд, 66-нчы фатир. Мин нимә эшләргә тиеш инде? Өйгә кайткан вакытын караулап, минең эш комментына алып килеп еткер. Нисек инде? Шулай. Ә ул беләме? Мәгънә һорадар бирмәле. Әлбәттә белмәй. Әгәр дә ул теләмәһә, Миңә һине өйрәтергә минде. Һин бит теге спецназында былай да яхшы өйрәттеләр тиенең. Мактана инең. Белгәндәреңде итеңә төшер. Әгәр алдаган булһаң, аптырамас инем. Теләһенем эшлә. Башына ток кыйдыраңмы, тик алып килеп еткер. Аңланыңмы? аңланым. Был бик ашыгыс эш. Фотоһын үҙең менән ал. Эшләһәң бик яхшы премия алырһың. Ә инде эшләмәһәң, Мин аңланым, Светлана Фаритовна. Был кыз мотлак рәвештә һездә буласак. ышанғы килә. Һаулып торабыз, Светлана Фаритовна. Әлия, димәк. Бына һиңәме, Алмаз. Ниңә һин миңә профессор Кенебаев уның атаһы һәм ул атаһын эҙләй итеп әйтмәнең?
Игътибарлыраак булырга керек. Мотивтарын асыкламаным әле. Ярай, мен бында шылтыратырмын. Хау бол. Әйдә өйгә инәйек әле. Юк, мин инмәйем. Ниңә? Унда теге. Кем? Макс. Кара бесәй. Ул сихырланган. Әбейді көтәйек. Ниндәй әкияттәр һөйләйһең ул, Римма? Мин Нәсимә әбейгә ышанам. Мин зыярат аша бармайым. Әллә мин ашкынып тора тиһеңме, Римма? Индер әле шул телефоныңды. Кемне кыша шулай? Һине эҙләп шылтыраталар, әгәр белгең килһә. Әйтергә онотканмы? Нисек? Кем ул? Тәфтишсе килеп киткәйне. Һине һораны. Профессор Кинябаевка ялыуҙы һин ойошторҙоңмо? Шайтан алғыры. Барыһы ла Марат арҡаһында. Эште ахырынаса еткермәне. Хәҙер нимә булыр икән? Бер ҡурҡынысы ла юҡ. Һине төрмәгә ултырталар да, вәссәләм. Берәй 20 йылға. Рәхмәт инде, әхирәт. Тынысландырҙың. Ул, һинең был эшкә ҡыҫылышың юҡ икәнен иҫбатлап булһа, барыһын да төҙәтеп була тине. Нисек? Нисек инде минең ҡыҫылышым юҡ? Барыһын да мин ойошторҙом бит. Үс алыу операцияһы. Нәсимә әбей дөрөҫ әйткән. Тимәк, бына ниндәй болоттар ҡуйыра минең баш өҫтөмдә. Әлия, нимә ул? Белмәйем. Кәзә ҡысҡыра шикелле. Ҡара. Ана унда, күрәһеңме? Бында килә. Был бит ен. Эйе, күрәм. Ҡастыҡ. Ҡайҙа, өйгәме? Юҡ, өйгә инмәйем. Әсәй! Марат! Ниңә беҙҙе ҡурҡытып йөрөйһөң? Аҡылдан яҙҙыңмы әллә, иҫәр? Ғәфү ит, Марат.
Ярай әле Нәсимә әбейдің бинттары булган. Гафу ит инде, Марат. Һин безне куркыттың. Яра инде. Минең баш ныгырактыла күргәне бар. Мәсәлән, имтихандарды. Баштан бөтә белемеңне бәреп сыгармагыз ярай да. Һин нимә дип һарайдан килеп сыктың? Унда нисек барып сыктың? Серкей. Йитмәһә, аю күгү керә бит әле ул. Без монда килгәндә көн якты ине бит. Уннан мин калага барып туйган су ашап алдым. Өй тукмасын, 3 порция ашарым. Нимә ашарга шәпһең инде. Әйе. Кире киләйем тиһәм, юлды таба алмайым. Якын гына кеүк та ул. Тик үтеп булмай, адашып, эй йөренем, булай үтеп тегеләй иттем. Ниндидер мистика. Унан берәү юлда өйрәтеп ебәрде. Боргыланма. Унан Нәсимә әбейдің өй артына барып сыкканымды аңланым. Ситән аша үтергә туры килде. Унан Харайга барып сыктым. Харайда теге кәзә. Ни, машина бында гына ул, ана якында гына. Аюым минем. Булды. Башка ремонт яһалды. Рәхмәт. Я нимә? Иртәнсәккә тиклем утырабызмы? Әллә кайтабызмы? Әлбиттә кайтабыз. Һинең машинаң зыяратта түгелдер ул? Юк, бында, күрше урамда гына. Рәхмәт төшкер. Әйдәгез, минең арттан. Әйдәгез, мына урап барай. Монда йоклый алмасыгыз дип әйттем бит мин һеҙгә.